Ngawisayang mangrasayang. Déwa Ratu. Wih, Déwa Ratu Agung. Dadi lantas. Dadi lantas. Dekedék. Onéng yang ngomong. Dadi lantas panyeroan. Dini di Désa Jarakan. Ih, tumbén nggak petang ni nak lo kéné, oh. Nah, kanggoang ni nak lo kapa-kapa. Ih, Déwa Ratu. Adan yangé ayu cobék, pang ngelah gén ada. Pakaruan saja. Déwa Ratu. Rasa maduk duk duk duk. Déwa Ratu, cara beduk asané. Ai cek demen atin yangé buka jani, Déwa Ratu. Ngiring linggih Ida Gusti Lingsir tiang, ané inan cerewet. Mara payas kéné-kéné orahanga gaya-gayaan. Pracani penting banget gajih. Déwa Ratu. Kéngkénang ban ngulehang do. Ngajak né Gusti Ayu Léber. Bek di ngeladan. Uling né muda Gusti Ayu Léber, jani betua Nyi Garung. Oh, apa pun artiné sing nawang yang, padahal yang né nulis sing nawang yang apa artiné. Aduh, Déwa Ratu. Ngerahina tiang ngiring Gusti Ayu. Gusti Ayu Nyi Garung. Jani kaukin mémé-mémé, mara yang ngomong mémé-mémé, ya sontoka sakal kéné gedé gitak jani. Déwa Ratu. Heeh. Duh. Sisia-sisia makejang pada siaga. Apa ya jemak gaéné? Yang penting halal. Oh, apang dadi leluwih, pasti dadi lelelu. Kéto nyén iraga. Sangkal né anggon raga dasar. Mén mani puan pang nguguna ngajak anak muani, pang bisa lantas raga magaé magarapan Déwa Ratu. Né ba né demen né pang sing kasépan ba. Liu lantas ngomong, liu lantas pelih. Né jani yang lakar nangkil ring Ida Gusti Agung tiangé, Ida Nyi Garung. Pang sing kasépan, ai nggih. Ratu Gusti Lingsir, durus, durus medal Ratu. Duaning tiang panyeroan druéné sampun siaga sané mangkin. Durus, durus medal Ratu. Mih ngalih tongos jani. Ngalih tongos né malinggih. Ai, ai, ai. Saksana medya. Mijil sira Nyi Garung Naratananul. Apan maka kanang nata wayang jagat Jarakan. Yaya bebadaya jatuhing saba. Apan maka kanang nata wéng di kanang sisya. Peretan desti. Yaya maka rencang ira Hyang Betari. Yaya maka rencang ira pinaka sang sisya. Yaya jumujuk. Yaya jumujuk marwanta ning kanang pacingah. Gawi mudaning boya sira. Ngasaba kringsing pancara. Mawas, mawas, kate kunang raja. Kagirang ing jaga puri. Nyi Garong Lila, Nyi Garong Lila. Aduh. Mawas, mawas, gedé kenang. Iya, Déwa Ratu. Rituas Ida Betari Sesuunan Déwa Ratu. Wantian suka paripurna. Rituas yayati kita wanta paliwara. Déwa Ratu. Liang manah Ratu sané mangkin Ratu. Apa? Sahananing sisia natanan wani. Yaya nglarakan kanang panestian. Sami sisian Ratu. Sami pada sairing ngiring Palungguh Ratu Déwa Ratu. Beber yata mengat. Yata mengat. Yah, Déwa Ratu, sapunapi niki Ratu, sapunapi? Wantian mengat yata duata paliwara. Wana kanang nata madasa kara maurip paliwara. Inggih titiang, Ratu titiang. Lah amit kanang cekik marwantening kanang jaba jero. Ya maka kanang cekik yata amarajaya kanang nata madasa. Lah amit, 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 amit. Inggih, Ratu, inggih, inggih. Sané mangkin titiang pacang ngambil nika cetiké, Ratu. Oh. Nata madasa. Mangké prasta kanang nata madasa. Prasta kanang nata madasa. Ya, ya, tiki Nyi Garung natan mundur setapak. Prasta kita prasta. Paliwara. Inggih titiang, Ratu titiang. Amit kanang cetik. Lah prasta kanang. Kita maka angaturaken buka ring karaning Parama Bakti. Muang sira nata madasa. Ring kanang titi. Ring kanang wates. Lah hadang, lah suguhakena kanang buka yai cetik maka kanang daging. Prasta, prasta. Prasta kanang Nata Medasa pangandika. Jeg mati né jani Nata Medasa. Mati né jani. Oh. Mésané mangké. Iya, iya, prasta kanang sira Nata Medasa. Nah, ceraka, saha kanang baliwara. Lah, pada angga. Pada angaturaken kaboga. Rikalaning para palatika pratak jala, para bupati, para nata-nata, muang sira Nata Medasa. Tediak! Yata ngamit kanang cetik pawisaya. Iya, iya, Nyi Garung ngamit kanang cetik wiparaya nyetik kanang sira Nata Medasa. Wali-wali, inggih titiang, titiang. Lah, mangké angaturaken karang buka. Iya, iya, ciki amit kanang cetik. Iya, tutake wakena. Iya, iya, prasta kanang Nata Medasa. Iya, iya, udaya winegika. Iya, iya, naya titantang. Iya, iya, natana perang, prasta mangké. Sing ngandelang mayuda, sampun padem musuhé Ratu. Waduh, yogia, yogia, yogia paliwara. Iya, iya, sih sekejap, prasta basmi puta kita. Nata Medasa, wani kita ngrebut kanang wates Désa Jarakan. Yayan kita prapta, cetik, amrasta kanang kita mangké. Nah, pada cinakena, kawisésan yata tuanda mangké. Ngiring, ngiring sané mangkin Ratu, mrika, mrika ngiring. Dagingin bogané, dagingin cetik Ratu. Oh, yogia, yogia, yogia paliwara. Lah, watak sekaraning sisia prasama. Yata ngamit kanang boga. Inggih sané mangkin titiang ngatak sahananing arin-arin titiang Ratu. Atak sahananing sisia utamaning nira. Lama kané angamit. Tediak. Luk amin. Nata Medasa sik sekejap prasta cita pinganika. Nah, né jani né dah. Cetik utamané jani lakar mrasta jani. Tawang asané, tawang asané. Wali-wali. Watak sahananing sisia kita. Lah, pada tontonakena mangké. Kaya sadia apa? Kanang winayan tuanda. Matiné jani Nata Medasa. Waduh. Kaya kayang natan padem, natan suka, natan parama suka ya, ya diki Nyi Garung. Nah, yan sing mati nganti Nata Medasa, sing seneng, sing bagia, sing suka né Ratu titiangé. Wapan apa sing sangi ulun? Wani kita ngrebut kanang wates sing kéné, wates sing kanang jagat Jarakan awan jagat Medasa iki. Iya, iya, kroda tan paingan. Prasta kala kita mati, kita mati. déwék medal. Puri Agungé jeg bergetar. Béh, ba tawang. Kupingé usak. Bising. Dija-dija panjaké démo. Nangkilang Ida Dalem Medasa. Héh. Né mawinan. Yan ada di kedudukan di beduurné sing dadi ado-ado. Ba tawang. Héh. Asal suba déwék dadi STT seka tukang tuding. Yén di désa STT seka truna-truni, seka tukang tuding. Asal sing nyak jeg sempal. Kéto kejamé Ida Dalem Medasa. Bro. Wah, wah. Suka datu wali duka kéto yén nak serang bang temen né. Dija ada bani. Dija ada bani, sing ada bani. Asal suba né lantas maju, sing ada bani. Héh. Asal ada tukang nguyut jeg sempal. Gedeg pesan. Wah, memunyi ia milu dadak dodok. Oh, nawang. Makasih. Para truna-truniné makejang pada ngayah. Sing dadi ngajak tunangan mai. Asal ngajak tunangan mai, jeg cablok nasiné. Aduh, Déwa Ratu. Cihna guminé kénkénang carané jani. Hah? Diastun suba kalah raja-raja sawewengkon Bali. Ada Désa Jarakan, to kan kodén maan ngalih. Désa Jarakan. Hah? Pang sing kasépan. Lawa, lawa. Sing bangun aja rebut dahané. Sing mikir kéto-kéto, bro. Héh. Kéwala dingeh orta di Désa Jarakan liu ada nak luh-luh. Nyén nawang ané luh-luh to jeg aba ka puri, dadiang céwék penghibur. Itu kartala selap-selep asal dep kena luh. Itu si déwék. Demen. Biarpun orangé buduh-buduhan. Né adané pedasar buduh. Buduh kéwala landuh guminé. Oh, pemimpiné landuh, rakyaté landuh, gemuh gemah ripah loh jinawi, ento ané raga alih. Nyén ada bani? Sing ada bani makejang pada seraya tu. Nah. Aduh, pang sing kasépan. Paling melah. Nangkil jani. Kema ka griya di Désa Medasa. Ngidih jampi-jampi, apang masengker, puriné lakar kalahin kema ka Jarakan. Katekaning para pepatih masengker makejang, katekaning Ida Betara Dalem. Hah, pang sing kasépan. Inggih. Saking nuwun lugra titiang Ratu Pranda, Ratu Begawan Sidi Sangkya. Titiang puniki para kandué sampun siaga. Mangkin durus. Medal, medal singgih Palungguh Betara Begawan. Nugraha. Yan jana sarwa pujana. Aduh, Déwa Ratu. Barokan suba siaga. Barokan. Inggih titiang Ratu. Barokan. Inggih titiang Ratu, titiang. Barokan pemulung. Ah. Pemulung. Apa kéné-kéné doi cai sungsut? Pang ada gén aku pakendal ramaya bapa. Yan sing kéto lantas to. Sinah kaduka lara lantas asan idupé. Happy gén bro. Rekan buta kita. Inggih titiang Ratu titiang. Rekan. Adi dija? Arin tiang kari ring warung tu. Oh, sing ya bareng. Nénten sareng tu. Nah, sing engkén. Siapin cening ngajak adiri. Lantas mai nagileng bapa. Sing masalah. Anu problem. Sing ada masalah apa krana? Napi krana? Diastun ngajak liu kéwala kenehé sing tangkil majeng ring bapa. Da baraosanga rasa subakti ring ajeng Sang Brahmana Wiku, kéto. Inggih patut, Ratu, patut. Kéwala rumasat bagia bapa sida nyarengin sira nata medasa nadia kemu ka swadésa, ngadeg lantas ka swadésa di Jarakan, kéto. Nglintangin swadésa Jarakan, Ratu. Swadésa Jarakan, né? Inggih, inggih, Ratu. Sané mangkin Ratu iring titiang nadia ring rika ring ancak saji kasarengin Ida Sang Nata Medasa. Sapunapi ja ngiring Ratu icénin pawarah-warah antuk Ida Sang Nata, mangda sida nguasa-nguasi wates désa Jarakan, Ratu. Sedang jadi bapa lakar tangkil itu. Pang sing kasépan, pang sing ngulian cening, ben. Jalané jana tangkil ring Ida Betara. Betara sesuunan, sesuunan cening, sesuunan bapa, Ida Sang Maraga Nata Medasa. Nah, jalan, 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 jadi. Jadi, Déwa, Déwa Sang Nata Medasa, titiang Yayatiki Ratu sampun nadia ring ancak saji. Lah, pada marangke sahananing pepatih sadaya, lah atangkila ring Sri Sang Nata. Terus, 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 medal Ratu. Kéto carané nangkil pancening. Oh, kénten to, Tih. Oh, pang tawang sesana. Hah? Pang sing kasépan. Ayo, ayo, ayo. Terus, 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 udah, terus, terus. Sira ramaya bapa yatang roh kadang linggih. Alih genah, yo.